Шупашкар хулин ҫавра ҫулне халалласа Атӑл хӗрринче «Классика утравӗ» Раҫҫей шайӗнчи музыка фестивалӗ иртрӗ. Унта ҫӗршыври чи лайӑх хор тата музыка инструменчӗсен ушкӑнӗсем пухӑнчӗҫ. Ҫак илемлӗ юрӑ-кӗвӗ кашни ҫынна тыткӑнлать. Юрӑ чун уҫҫи каларӑш вӗсем пиркиех. Кунта пухӑннисем чунпа та кӑмӑлпа канаҫҫӗ. Вӗсен чӗрисенче канӑҫлӑх, лӑпкӑлӑх туйӑмӗсем хуҫаланаҫҫӗ. Кӑна вӗсен йӑлтӑр ҫутатакан куҫӗсенченех уйӑрса илме пулать. Эпӗ кунта ларатӑп пӗр сехет, мана кунта питӗ килӗшрӗ. Тавтапуҫ. Классика юррин фестивалӗ пирӗн хулара кун пек анлӑ шайра пӗрремӗш хут иртет. Унта хутшӑнакансем Мускав, Питӗр, Екатеринбург, Чулхула, Новосибирск, Чӗмпӗр тата ытти хуласенчен килнӗ юрӑ ӑстисем. Чи тӗлӗнмелли, вӗсенчен чылайӑшӗ шкул ачи. Ҫамрӑк пулсан та вӗсен ӑсталӑхне нумайӑшӗ ӑмсанма пултарать. Кунта янракан Моцарт, Брамс кӗввисем куракансен асӗнче нумайлӑха юлӗҫ. Классика утравӗ музыка фестивалӗ хула халӑхне ӳнер тӗнчипе ытларах кӑсӑкланма та пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Алексеева, Бахтияр Велеев.